1942 сыл күһүөрү сайын Таатта оройуонугар Харалдан нэһилиэгэр сүүскэ тиийбэт хаһаайыстыбалаах төрүттэнии холкуоһу фрону балыгынан хааччыйар сылтан балык артыалыгар уларытан тэрийбиттэрэ. Холкуостаахтар балык артыала буолалларын утарбатахтара. Саҥа тэриллибит артыал бэрэссэдээтэлинэн Семен Данилович Старостин Первай талыллыбыта. Балык артыала буолан, сэриигэ дьону улаханы ылбатахтара. Наар балыгынан көмөлөһөн балыкка бултаан диэннэр. Кыһыннары-сайыннары барыта балык. Инньэ сэриигэ улаханнык аймамматах дьоммут биһиги. Тюрдан икки сыл күһүнүгэр отучча туонна собо балыгы рыбзаводка туттарбыттара биллэр. Бараайы диэн таас үрэхтэн түөрт-алта туонна тойон балыгы, быйыты, илиҥ уонна арҕаа Хараадыкы диэн үрэхтэртэн сылга үстүү-түөртүү туонна дьарҕааны туттараллара эбитэ үһү. Онон балыктааһын Харалдын олохтоохторун төрүт дьарыга, норуот ииттинэн олорор укулаата буолбута. Кэнники сылларга өбүгэлэрин төрүт дьарыгар хааччахтааһын киирэн эрэрин олохтоохтор сөпсөспөттөр. Билигин өбүгэлэрбит уонна дьоннорбут бултаабыт сыалыһар балыктарын кыайан бултаабат балаһыанньаҕа сылдьабыт. Ону икки тыһыынча ээ сүүрбэ сылга үчүгэй сокуон балыктааһын тиэмэтэ таххыа диэн эрэнэбит. Ону ити үчүгэй көҥүллүүллэрэ буоллар бу саха өрүскэ олорор киһи элбэҕэ. Оҕону кыра эрдэҕиттэн булка-алка сыһыарыы, көҥүл бултааһынтан, айылҕаҕа үтүө сыһыантан, үгэстэри тутуһарга үөрэтэртэн саҕаланыахтаах. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит төрүт дьарыкпыт, аас-туор кэмҥэ абыраллаах аспытын сиэрдээхтик бултуурга кыах биэрэллэригэр баҕа санааларын тиэрдэллэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.